Yes, yingira ngo muri kubona hano ku mashusho ndi kubereka uyu na wundi ni perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Ahangaha yayoboye imyitozo y'abagize inteko ishinga amategeko, ni imyitozo ya gisirikare, aho nawe yagaragaje ubuhanga bwe ahamya ibipimo byose yagombaga kurasa. Ndagira ngo ngaruke rero kuri iyi nkuru, ngira ngo muri kumubona hano ko ari kumwe n'umusirikare uri kumufasha. Hano arahagurutse, ngira ngo muri kubona ko ibipimo yagombaga kurasa ari imbere, muri kuhabona ko hari ukuntu bahasetinze, ngira ngo muri kubibona hariya hasi ararekura umuriro akarasa mpaka arashaka mbere yamaze kukarasa ku nego agomba kurasa. Nyine ibipimo byose bamushyiriye agomba kurasa byose, ngira ngo muri kubibona hari imbere yiwe ko ari guhitagira gute abirasa. Icyambere yakirashe, akatureba ka kabiri nako murabibona ko karaguye nakamaze kugashyira hasi, asigaje dutatu hariya hejuru rwose, ngira ngo muri kubibona. Katurebe, reka turebe, ngira ngo muri kubibona ko abirangije byose rwose. Izo yagombaga kurasa, intego zose yagombaga gushyira hasi, asigaje kamwe hariya, ngira ngo muri kukabona nako agashyize hasi. Reka mbabwire rero uko byaje kuba bigenda hariya mu gihugu cya Uganda. Ni perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yayoboye imyitozo y'abagize inteko ishinga amategeko yo kubigisha kurasa, nawe agaragaza ubuhanga bwe ahamya ibipimo byose yagombaga kurasa. Ni igikorwa rero cyabereye mu kigo cy'igihugu cy'ubuyobozi nari kiri aho bita Ikiyankwanzi, aho nyuma yo kurasa yanakoresheje inama abagize inteko ishinga amategeko. Yagarutse ku ngingo zinyuranye zirimo gushimangira ubwirinzi bw'igihugu cya Uganda, imyitwarire iboneye y'abayobozi no kurwanya ruswa. Nizere ko ahurira buze kunyandikira muri comment kandi like ukoresha, nibagirwe no gukora subscribe. Iki gikorwa rero cyari cya nyuma cyo gusoza umwiherero w'abagize inteko ishinga amategeko, yasojwe ku mugaragaro hari ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa kane umwaka 2026. Uyu ni umwiherero rero wamaze igihe kingana n'icyumweru kimwe, ukaba waratangiye ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa kane umwaka 2026 ugera ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa kane umwaka 2026. Ukaba rufite insanganyamatsiko igira iti guhuza ubuyobozi bwa NRM mu kurinda ibyagezweho no gutera intambwe ikomeye kandi icyitegererezo iganisha ku gihugu gifite umusaruro uringaniye. NRM rero ngira ngo murayizi ko bayita mu magambo arambuye National Resistance Movement, akaba ari ishyaka Museveni abarizwamo, rikaba ari naryo shyaka riri ku butegetsi. Perezida Museveni ubwo rero niwe wayoboye igikorwa cyo kwigisha abadepite ko uburyo bwo gufata intwaro no kurasa. Yanabonye uburyo bakoze uyu mwitozo, arabashimira, avuga ko bamwe muri bo bahoze ari abasirikare. Aho perezida Yoweri Kaguta Museveni rero uyoboye kira gihugu cya Uganda, nyuma yo kubashimira rwose akavuga ko bamwe bari abasirikare, yagize ati ndashimira abitabiriye, ndabona bamwe muri bo ari abahoze ari abasirikare. Hano perezida w'igihugu cya Uganda Yoweri Kaguta Museveni yasobanuye ko umutekano wa Uganda ushingiye ku gitekerezo cy'ingabo z'abaturage, aho abaturage batozwa kandi bashobora no gusubira mu buzima bwa gisivili, ariko bagakomeza kuba ingabo z'inkeragutabara igihe bakenewe cyangwa se bikenewe. Perezida Yoweri Kaguta Museveni yagize ati iwacu ni ingabo z'abaturage, dushishikariza abaturage kwiga ubumenyi ku ntwaro kugira ngo mu gihe habayeho ikibazo icyo ari cyo cyose tubashe gukusanya umubare w'abantu kugira ngo barwanirire igihugu cyabo. Perezida Museveni yavuze ko ubwo buryo butuma n'ibihugu bifite abaturage bake biyubakamo ubushobozi bukomeye bwo kwirwanaho binyuze mu guhugura no gushishikariza ndetse no gushishikariza abashinzwe umutekano. Ngira ngo rero mwamubonye, nagiye mubereka mu bihe bigiye bitandukanye, no video yagiye bibereka, naberetse n'amafoto rero ubwo yarari kugenda abereka babwira ati ibi bigenza gutya, babikora gutya. Ngira ngo rero murumva uko ibintu biba bigiye byifashe. Nyine mukomeze rero kugenda mumera neza cyane, munaryoherwa n'amakuru aryoshye dukomeje kugenda tubagezaho. Abari kugenda mumbaza rero uko byifashe hariya muri leta mu Busuwisi, aho Alliance Fleuve Congo ndetse
n'umutwe wa M23 mu biganiro bigiye bitandukanye. Hano rero hari amasezerano baje kuba basinya, ari nayo ngira ngo mbabwireho wenda kugira ngo mubyumve. Ni mu biganiro bimaze iminsi bibera mu Busuwisi, ihuriro Alliance Fleuve Congo rifite umutwe wa M23 na guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bashyize umukono ku masezerano ku rwego ruhuriweho IGVM ruzaba rurimo n'abahagarariye iri huriro mu kugenzura agahenge. Amakuru dukesha umunyamakuru Steve Wembi avuga ko iri huriro rya Alliance Fleuve Congo rifite umutwe wa M23 na leta ya Kongo basinyanye amasezerano y'ubwumvikane mu Busuwisi ahamaze iminsi hari kubera ibiganiro. Uyu munyamakuru avuga ko mu gusinya amasezerano na Alliance Fleuve Congo afite umutwe wa M23 urwego ruhuriweho ruzwi nka Expanded Joint Verification Mechanism ruzakora rugenzurwa n'inama mpuzamahanga ku karere k'ibiyaga bigari rwahise rwitwa IGVM Plus. Yavuze kandi ko mu bikorwa by'uru rwego Alliance Fleuve Congo M23 izohereza abasirikare mu rwego rwo gukurikirana cyangwa se kugenzura agahenge ko gakurikizwa cyangwa se ko guhagarika imirwano. Uru rwego rwa IGVM rero ruzakorana na MONUSCO mu myiteguro yo gushyigikira amahoro n'umutekano mu bice bimwe na bimwe biri mu mujyi wa Uvira wari warafashwe na Alliance Fleuve Congo ifite M23 ikaza kurekura ku bushake bisabwe na leta zunze ubumwe za Amerika. Ihuriro Alliance Fleuve Congo rero rijya kurekura uyu mujyi wa Uvira ryari ryasabye ko bagenzurwa n'ingabo zidafite uruhare zibogamiyeho, ariko rikimara kukuramo abarwanyi barwo wahise wigabizwa n'abambari ba FRDC barimo Wazalendo na FDLR. Aya masezerano rero akaba asinwe muri ibi biganiro bimaze iminsi bibera mu Busuwisi ku mugabane w'Uburayi, aho bimukiye nyuma y'ibyabereye muri Qatar. Ngira ngo murabizi ko nyuma y'uko intambara ya Amerika noneho nyuma y'uko Amerika nyine yubuye ibitero kuri Iran ifatanyije na Israel, muribuka ko rero Iran nayo mu kwihorera yagiye irasa ku bihugu bifite aho bihuriye na Amerika, cyane cyane hari igisirikare cya Amerika nibwo yarasaga hariya rero. Ariko naje kuba mbona bavuga ko hari n'andi makuru ari kuvugwa muri kano kanya avuga ko perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yavuze ko ibiganiro na Iran bigamije kurangiza intambara bishobora kongera kubura vuba kandi bikarangira habonetse amasezerano yo kwisoza. Ibi yabitangaje mu gihe ingabo za Amerika zimaze gufunga inzira zijya ku byambu bya Iran ndetse no gusubiza inyuma amato avuye mu byambu byayo. Perezida Trump kandi yasabye isi gutekereza ibishoboka kuba mu minsi ibiri iri imbere no gutegereza. Aganira n'itangazamakuru, Perezida Donald Trump yagize ati, nekereza ko mu minsi ibiri iri imbere muzabona ibintu bitangaje cyane bishobora kurangira mu buryo ubwo aribwo bwose, ariko nekereza ko amasezerano ariyo meza kurusha ibindi kuko azatuma bashobora kongera kwiyubaka. Trump yakomeje agira ati, mu by'ukuri ubu bafite ubuyobozi butandukanye, ariko uko biri kose twakuyemo abari intagondwa. Mu gihe hari icyizere ko abayobozi ba Amerika na Iran bashobora gusubira muri Pakistan gukomeza ibiganiro, Visi Perezida wa Amerika JD Vance wayoboraga ibiganiro byarangiye ku cyumweru gishize bitatanze umusaruro, yavuze ko afite icyizere ucyerekeje ibintu birimo kuganamo nyuma y'aho Amerika ifashe umwanzuro wo gufunga ibyambu bya Iran. Abayobozi bo muri Pakistan, Iran ndetse n'ibihugu bimwe byo mu karere k'iburasirazuba bwo hagati nabo bavuze ko ayo matsinda ashobora gusubiriza Islamabad muri iki cyumweru. Ibiganiro byo mu mpera z'icyumweru gishize rero byarangiye n'amasezerano agezweho yo guhagarika intambara yatangiye ku itariki 28 Gashyantare no gufungura umuhora wa Hormuz nk'uko byari byitezwe, ahubwo bishyira mu kaga amasezerano yo guhagarika intambara mu gihe cy'ibyumweru bibiri impande zombi zari zemeranyijeho. Ako gahengero k'ibyumweru bibiri kazarangira tariki 22 Mata, mu gihe hagitegerejwe kureba ko ibiganiro by'impande ziteganya kongera kugirira muri Pakistan byagera ku masezerano yo guhagarika intambara imaze guhitana abantu barenga 5,000 muri Iran ndetse na Liban. Nyine nk'uko amakuru yizewe atugeraho muri kano kanya akomeza kugenda abivuga. Hano rero hari n'andi makuru avuga ko hagaragaye ngo ubwato bw'igisirikare cy'u Burundi bwerekeza muri Minembwe burimo abasirikare n'intwaro. Iyi nkuru nayo tuzayigaruka, ariko nshobora kwibabwiraho aho bavuga ko Burundi buvuga ko
bwongeye kohereza abasirikare muri Repubulika Demokarasi ya Kongo gufasha FARDC mu rugamba by'umwihariko mu gace ka Minembwe mu ntara ya Kivu y'Epfo. Amakuru dukesha ikinyamakuru SOS Media ya Burundi avuga ko aba basirikare b'u Burundi n'intwaro bagaragaye mu ijoro ryo kuwa kabiri hagaragaye ubwato bw'igisirikare cy'u Burundi kirwana mu mazi bwari mu kiyaga cya Tanganyika hafi y'icyambu cy'umujyi wa Rumonge mu majyepfo ashyira uburengerazuba bw'u Burundi. Iki kinyamakuru kivuga ko ubwato bwari butwaye abasirikare b'u Burundi ndetse n'ibikoresho by'iki gisirikare birimo intwaro byari bijyanwe ku rugamba muri Minembwe. Amakuru aturuka mu gisirikare cy'u Burundi avuga ko ibikorwa byo kohereza abasirikare bava mu Burundi berekeza muri DRC byasubukuye mu minsi mike ishize. Ibikorwa byongeye kwiyongera rero mu gihe mu mpera z'umwaka ushize mu kwezi k'Ukuboza 2025 Burundi bwari bucyuye bamwe mu basirikare babwo ubwo abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 bari bakomeje gufata ibice binyuranye mu ntara ya Kivu y'Epfo. Hagati ya Kanama 2022 n'Ukuboza 2025 Burundi bari bumaze kohereza muri Repubulika Demokarasi ya Kongo abasirikare barenga 29,000 nk'uko byemezwaga n'amakuru aturuka muri Minisiteri y'Umutekano w'imbere mu gihugu muri Kongo Kinshasa. Abasirikare bari koherezwa muri Repubulika Demokarasi ya Kongo muri iki gihe bari kunyura mu nzira y'amazi baciye mu mujyi wa Baraka mbere yo koherezwa mu bice binyuranye by'imirwano muri teritwari za Fizi na Mwenga birimo Kakenge, Murinda, Karindi, Mikenye, Midegu no mu ishyamba rya Mukoko na Rurenge. Intego yo kohereza abasirikare bivugwa ko ari ukugira ngo bajye kugenzura agace ka Minembwe gatuwemo n'abanyekongo b'Abanyamurenge harwanirwa n'umutwe wa Twirwana ukorana na 23. Mukomeze mugira ibihe byiza.